Hallelujah. Praise the Lord. O bwrwi rok mwtwi thangkha. Joto mwtwi thangkha. Haino le. Oro baksa thaya, ama haya. Ini chwng oro relax tong, Jisu pore phaina ang kogoi tong tabuk, tabuk chwngwi tong bai bla. Haino na, maybe ama joto no wngwi mano, aswk kunu surprise wngjak laiya. Gari ba hai choli mano tong ba. Bike pai thangkhe hai choli mano tong. Samung nang phuru use khlaio, nangya khe ba stop tono. Hai phano bike o tar dai ma ton, jate nang phuru brum ri manai jak, hai na. Oro mwtwi khe joto thangbai kha. Oro khoroksa thangmani saya, pajora thangmani saya, joto thangkha. Hallelujah. Next pori di. Hor diboro iko kaijaknaisa kaisu phaikha, hamjak phaibaidi, hwnwi chirikok phaikha. Hallelujah. Khorang kotor phaikha. Even chwng era Bible nogo, a Jisu phaimani salo tamo nai, band khorang kotor tongnai. Joto alert wngbainai. Even chamri kwtal sokbai khe tamo baji thao, thao khe soklai diba. Ei, phaikha, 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 phaikha. Haida haiya. Same abo hai kheno kaisa jotono alert ma mainai. Thok gwnang rokbo alert mannai, thok kwrwi rokbo mannai. Hallelujah. No train ba ma kaka bai bono. Ma kaya no tong. Tongwi mano. Train ticket kwrwi journey khlai man. Ticket gwnang le? Confidence juda, VIP ni khai bro. Hey, kaitor bana, ticket gwnang rokni confidence juda bole, hai rok bai kok phunuk sinai, mane confident ni ticket tongo. Ticket kwrwi rok bwkhak tamo, abo dam mani, aro waisa, aro waisa, waisa toilet o habo. Norok journey khai sidi, ticket kwrwi rokni se haram tongphai do. Ticket gwnang, ticket gwnang confidence juda, ai, rokon rok phunuk sinai. Ake ticket rokon twi hai, hai, hai. Mane confidence juda. Tongo confirm. Hallelujah. Hwnkhe tamo wngkha ni sa hor diboro. Chamrisa sokpaikha. Achomsa tamo wngkha. Chamri kwtal sokpaikha. Chamri kwtal sokpaina bagwi alert wngkha jotono. Even chwng long journey khaikha hwnkhe hor diboro video phaio. Hai na? Train ni long journey o kwbang to hor diboro no ticket check khainani phaio. Hai na ble? Ang hor diboro se train ni tikhlai rwjak bai ma tongo. Nwng sanani bojok doya. Nini thani ticket kwrwi. Abo hai tong na, tikhlai rwjak bole next station o. O jaga o alert wngkha, chamri kwtal. Jisu Khristo phainani bagwi. Next pori di. Bwrwi khoroksirok sichaui borokni chamri rwgwi sosa laikha. Hey. Aphuru kha siyarok khe sinairokni thani chini chamri rina nai tongkha. Hey. Chwngno kisa norokni kok rwna di, hwnwi sakha. Hallelujah. Haino wngkha na? Jephuru nangwi tongkha bono bo kisa chubagra di, khaigra di. Hallelujah. Tongmungno chwngbo a dino abo hai khe bahai no. Tini jotono mane, wow, dabor ya khlai, daily Bible study khlai. Bible khlai mano hai dogo na. Aswk jora thango, yang khe ongkhorwi phaio. Oro habya ta. No tanki rok twi jana takha. Dabal dai tongo, hai bono ayang tei kaisa leak tongo, ayang khe ongkhorwi thangbai. Hai hai phugwi daio, khus kwrwi. Daily Bible study khlaio, daily Kaitor kok swrwngo, focus kwrwi oro. Hallelujah. So, aboni bagwino o khasiya bwrwirok tamo wngkha, jehetu borok thani o extra thok kwrwi ba, hai khe ba cholinani bagwi je nangmani borok thani kwrwi wngmani bagwi tamo wngkha, yang yang sanlaikha. Hallelujah. Next tamo wngkha porina? Nai, manglak. Norokno rwkhe chini wnglak. Thangdi, dukano thangwi painai. Norok kisa imagine khainai. Nwng a dino hai kha ta. Kade kannai, mudi mwnwinai, kade khabrungnai, dukan da naituknai, pasta da naituknai, pir paigra da, pir paigra da, asugwi tongmora da nini sanai jaga borok. Tini kwbangma borok kaisa kok samuro important jaglai, even se social media tongo, khe troll wngwi tongo, hai na. Omo borok kwbangma comment rwlai, ado da, samlai jaglaiya. Je pura pura, ho pasta paigra ni, pir paigra ni hinwi sanai jaga bro. Amo kok kaisa kok rw paigra ni hinwi sanai. Borok khe naituknai hinwi. Naituknai bo ma kha ta nwng. Nwng aphuru Jisu no poito bo khlai kha, Subrai bo hwnwi koi kha. Tei nwng hai hai Kaitorni kok bai phano kupulung wngkha. Agi train to station ni par wngwi thangkha bwle. Hai khe ba duglam sojagwi thangkha. Nwng thang sojak habwi mano ba. Next poridi. Hakhe a kha siya kwrwirok kok pailaina hwnwi thanglaikha. Borok thangbai kheno kaijaknaisa pai sokphaikha. Aphuru a tiyar tongnai bwrwi khorokba kaijaknaisa bai baksa kailaibarini pandao habwi thanglaikha. Hakhe duglam khaui rwjakha. Hallelujah. Praise the Lord. Bahai ma tongno. Aswk 15, 20, 30, 40 Jisu Khristian hwnwi phaimani se. Oro phatarni borokni kok sai tongya ble. Chwng puila sai mankha borok kwthar rok hwnwi chongna. A bwrwi rok bebak kwthar ble. Joto Khristian no borok. Karjaknai sabo karjakha? Khristian no hai phano thok bara kwrwi rok, a khasiya Kaitorni kok khnaya rok. Hallelujah. Ayang phataro bwswk borok tong pardi, oro chwng 40 jora ni kokno sai tongo oro. Chwng je tongnai rokni kokno sawi tongo oro. Hallelujah. A borok rok, amo, uansukna nangya nwng aboni bagwi. Abo Bible sao keboni phone tiklai nangya, bini tiklai khe nini chok puila. Eto na, baksa toro sino, bini sino koloma hamsa kaisa phone rok mani, abo rok khna abo. Oro sino, cheri koloma hamsa, bunya hamsa, tiklai khe nini, nini. Puila nini, nini tiklai, thik jaga sok pai gra di. Hallelujah. Oro teibo warning bo, kiridi bo hwnna muchungo warning bo. Oro je sajagwi tongmani phatarni borokni borokno sawi tongya. Chwngno se sawi tongo. Sabo sawi tong? Chwngno sawi tongo. Bwrwi sikli, 10 jona, jotono kwthar man, chwngbo tabuk Jisu bai kwrwngwi kwthar jagao no. Hallelujah. Phiyaba tabuk chwng tamo na? Tiyar. Hallelujah. Kwmaya jat a poito. Kwmaya jat a je commitment, a je righteous living. Righteous living no bisi nang le. Kokborok bai khwna tokjago, norok bahai wngkha samiya. Aboni tamo soi chasukjak, mane kaham kuk, righteous. Hallelujah. A position o, a ready good position o mang se bachai tongmani nangnai. Chwng agino thaisingo swrai swrai kha, Jisu ni Jisu saimanya bo buphuru phainai. Sabo saiman? Hwnkhe buphuru no bo bo saimanya, Apha simi saimano. Bo Apha saimanmani kokno chwng saimano le kok ya. Haiphano kisa kisa bari rwjak kha. Tamo a bari danga nangnai, danga kotor phainai, takhuk bai takhuk kwthalai wngnai, abo hai rok koi ekta. Tei tongma na, kisa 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 rwjak kha. Khe abo wngwi wngkha sla hwnwi naima ba bebak no wngwi tong kha. Mane no Jisu bini borok rokno na phainani sakha kha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Pore, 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 pore. Ei, pore, pore, pore. Hey. Phai sokphai hai hwnwi sakha, "Takhuk, takhuk, doglam phiyokdi. Ang norokno." Lord, Lord hwnwi sao ta hwnkhe. Dosadi, pore di. Ang norokno Ano Subrai, Subrai hwnnai kwbangma no tongo, hai phano ang borokno sini glak. Nono kha abo saborokno hwnwi tong tabuk. Chwng tini Jisuno Subrai hwnwi hwn. Obo rok le hwn chwla. Kun pharak kwrwi le, phiya ba Jisuno Subrai hwnwi rok khe Kaitorni kokno kupulung khe tono, a kok bai khe yapri sio. Hallelujah. Subrai hwnwi simi tongwi, mane bike kwtal simi paiwi thok kwrwi, lamp paijak, kerosene kwrwi, abo hai khe tongya bwla na? Buphani nogo bwsa wngwi achaikha, kok se khwnaya. Nwng ang bo Jisu Khristo tei tabuk Kaitorni nukhungni, a Kaitorni kok thaisa laisa phano se kwrwi, hai khe ba a kok bai yapri se se seya chwng. Hai khe ba jeswk tongna nangmani abo swk chwng to se tonglaiya, swngchar mang se bukrok se tonglaiya hwnkhe, odi wngno. Hallelujah. Aboni bagwi Subrai, Subrai belai khna tongo. Phiya ba Kaitorni kok belai kheno bukrok wngnani nangnai. Hallelujah. Praise the Lord. Tini borok compromise khlai, compromise phuru buji, buji na? Obo tamo sana khlainai. Compromise no? Anyone? Hai bujini phan sadi, line kaisa bai. Tamo compromise man tamo. Ha? Tamo? Kok rwlaio. Ha? Mane compromise example tei phano sasiwano. Tamo tamo sasiwano. Romni mungsa se sa mungsa khe hamya bo. Nugo. Hano chai paisino. Buji khe tabuk. Abono hwno compromise. Tabuk romni tongmung sitra. Waisa sebla, lai paisino. Abono hwno compromise. Bo buji khe tabuk. Buji khe to? Buji khe na? Tini borok tamni tongnai compromise khailaio. Khristan no somajo tongna nangle, phaima beko. Ga somaj bai kisa kwtal ba. Dol tongle, dol bai kwrwngna nango. Lachima sijak nai se, aro kisa compromise khlai ba. Nwng compromise jephru khlai thango, nini life no. Aphuru nwng twrwk twrwk tangwi tong, nukhungni usluwi Soitanni phaising thangwi tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Lama himwi tongmani se kunia kusuya kuli rok jaga da nang. Sali ase kok sitra. Norok buji pai se. Kok jaga da bahai khe. Nwng nana hai nai. Le boli khe biu ba. Bai khe compromise. Mane, ayang ni phaikha, nwng bo ri kabuka. Nwng tamo wngkha, je Kaitor nono kaham o basa di samani, haino haino kwbai thukra wngkha. Hallelujah. Praise the Lord. Peter belai kheno judo kwrwng. Hai hwnwi ang sarinai. Jisuno romna phai phuru bui kok se sasrogwi manya kho. Tini waisa khunu drwk. Borok no khunu ta chuna. Hai ta haiya. Yes. Kebo kok sasrogwi se manya kho. Yang Jisuno kok mata yak se romnai kho. Nwng romnai ani Jisuno thani waisa khunu drwk. Bono jephuru cross o kanda bura nai tongo. Wngya wngya phano 10-15 jona le bwthari kwlai mano bo. Mano da? Bo bwtharkha. Tomono Jisuno siniya, a Kaitorni kok kwrwi wngkha khe. Ses khe tonglo bo. Bujui de mankha. Peter ni khe bahan bwtwi sana siya da. Holong khitar saka bono jol de siya da. Ayang bo Paul song, Peter song, jail o sokjakmani kunu bwrwi rape khai sokjakmani ya, kothoma kaham sana bagwi, a kokno samani bagwi se sokjago. Borok jol de siya diba. Case rwlai maya da borok. Hai da da. Tini bo chwng nugo, walai khe no, ai chwng press meet khailai se. Lai. Peter se abo khlai maya da press meet. Khlaima kha bole. Borok chaya khlaio da. Jisu khe sai manglak kuno da. Ani kuno chaya kwrwi, omorok se. Kuno ek se oi do khlaio. Saima kha bole. Kubui o tongnai rok hwnkhe tei khoroksano majra berya. Tei khoroksani hamya khlaiya. Sagadi kubui o tongnai rok tei khoroksano majra berya. Kubui o tongnai rok tei khoroksano naslerya. Amen. Hamya khlaiya. Praise the Lord. Agi kebo nono siniya, tabuk khe pura bumung bo mannai, okay, tabuk khe nini ukulok ukulok kok bo sanai, nono chajakya bo wngnai, kwbangma wngnai tabuk. Norok realize khlai ya mano sai mano. Agi kebo siniya norok, tabuk khe pura sijak mani. Mane nwng mungsa mungsa hwnjaknai, hwnjaknai tabuk khe nwng. Hallelujah. Praise the Lord. Even chwng miyani comments rok nailai mang nailai tongo. Miyani comments, ani comments tamo phai. Obono bo bini Kaitor hai kheno cross o kanta bui painani nangkha. Omo hai rokni comments kwbangma phaijak. Musuk hai khe sai ba crime o hai khe rwui jail o sogwi bera bono tabuk na. Edwala, mangla na, right somlani, tamo na khlaiya thangkha khe tamo nai, ang bini category o sogwi ma khlai. Hallelujah. Tini kwbangma borok o kok rok sakhe chajakya wngo. Ang khoroksa buphani kok sai khna rwi suan tini. Abo kaisa chini country ni ya, tei kaisa country ni. Exact bo country ni ang aswk muitu manliya, but story ang muitu mankho. Bwswlano o drugs chanai chuak nwngnai rok tamo khlaikha, nogo kiphilwi tongmani rom laiwi bwthai khibilaikha bulaiwi. Mane chuak nwngjak rok hwnkhe kok tei kaisa jaga sokjak khe diba na. Hwnkhe borok tamo khlaikha, a chwrai nogo kiphilwi tongphuru bo nok khlai bwthai khibilaikha. Ayang bo ang nukhungo mane je buma buphani bwsa, bwsa khoroksa susuno. Amo hai case hwnkhe to tamo khlaijak, bwtharmani case hwnkhe kwbang kukno hang khlaijago, eba phasi rwjago. Hwnkhe char jona a bwtharnai rok, borok char jona no phasi order mankha. Tamo order mankha? Phasi order. Phasi rwjak sino. Hwnkhe a nukhungni borok tongthokna na. Tongthoknai tonglai ang bwsano bwtharmani rwjakha. Khe ba bupha koinene khe police station o thangwi tamni sawi, ani bwsano bwtharnai rokno norok ta bwthardi. Tongmungno ang bo haino bono bwtharnani bagwi allow khlaio hwnkhe, bo bai ang bono phelaimani kwrwi wngthangnai. Chwng borokno release khlai di sidi. Hallelujah. Praise the Lord. Tini kwbangma borok abono ni casual kha ta akhri lai tiro. Casual, casual ya abo kwplani mari se. Jisu thwinani swlai swkang a bono kanta bona rok aro bwrak kiphilai tongwi thangmaya da. Mamla da. Tamni sakha ba. Apha borok tamo khlai tong borok samaya. Nangkha. Christian life belai easy. Tei tobono bujiya khe belai kutuk. Hallelujah. Jisu tongo hwnmani belai easy, phiya ba tobono tongo hwnwi soi right word Kaitorni kokni no kwrwi hwnkhe belai kutuk. Nwng sojjo khai man glak. Bebak jaga nini ari, chaphuru bo ari, nwngphuru bo ari, himphuru bo ari, samung khaiphuru bo ari, bebak jaga sari. Abo hai jaga o se nwng pohor ni bachai tongnani. Hallelujah. Praise the Lord. Tongthokjak da? Ang omo sao, sai manya. Tei bwswk jani omo hai khe chwng kuthumwi ba fellowship ma khlai no. Maybe abo hai jora phano phai mano. Tei nuklainani jora se wngla. Hakhe kuthum lai khe je silai kok bwtharjak, abo hai jora phai mano bela. Tei kubun country China rok chwng nugo, open omo hai khe continue gospel preach khai manya. Chini phai man bole, tini wngya ba khwnani mano. Aphuru le tamo nai, aphuru le nwng compromise khlainai da. Hallelujah. Praise the Lord. Tamo male coronavirus phaima bai no compromise khlaimani ang nukha. Kisa no se nukjakya, abo bai se mongol bai khaio khe, hakhe palwi phailai. Borok ang se siniya hinwi se. Peter ni sama se kotor khe salai nai ma tongo. Abo hai ang ber thangman se. Hamya bo hamya bo hinwi salai nai. Hallelujah. Praise the Lord. Buji ya to? Yes. To tongo, takhuk, aro bara to tongo, bo soro. 40. Hey. Teisa khorang kotor khe porisi, joto khwnanai jak. Jisu hai hwnwi saui kok mwthangkha, abo baino buske tongdi, abo bo salono, buphuruno abono norok sai manya. Hallelujah. Jisu paithakni kok tamo saboni bagwino. Buphuruno bo nijebo sai manya ba. Bo salono sio kwrwi. Phiyaba buske nini gana borok sadi, hus wngdi. Hallelujah. Praise the Lord. Hus wng sidi tabuk. Ha, somoi le ani khosoksa ba Kaitor tei bono logi twiya rwdi hwnwi ang khe kwlangwi manglak. Kebo kebo no ani bwsano ang hamjakgo hwnwi saui bo bono kwlak. Hallelujah. Praise the Lord. Tini kwbangma borokni mistake obo no tei khoroksa bagwi uanajago. Ani babu, ani ama. Nini uanama bai solution bono phaina sadi. Ulta nwng se uanama bai Kaitorni kok nini thani kwmai thangnai, teibo pheso kwlainai. Tangwi le ang tei khoroksani bagwi uanama ba ang le pheso kwlainai bo. Tabuk borok rok bai selfish hwnlai. Tei tongna, o kok sakhe tamo sonai, selfish hinwi hwnlai. Omo bagwi chai kok saya na, mwthangjak ni kok sai tongo. Tongmani ang o jaga o apple tongo bagwi chaya, khe abo ang selfish wngwi mano. Tei tongna, man mwthangjak ni kok sawi tongo ro. Je uanama ano soitani phaising twlango, mwthangjak ni yakni phiyogwi twlango hwnkha khe, ang tamni uananai ba? Hallelujah. Ang ani amano hamjago, ani babuno hamjago, ani takhuk bukhuno hamjago. A hamjakma bagwino ang kothoma kaham bono sakha. Kwswk khnaya khe ang tamo khlainai? Era bono saya je bono bai, borokni thani thangwi, borokni bagwi uanadi, borok bai kap dini saya ble, thangdi piri ridi hini simi sao. Gosi khe ba borokno a soi Jisuno Subrai hwnwi gosi rwdi, a mwthangjak bo yapharwi kaiwi. Hallelujah. Aswk samle uanadi, mwktwi khiklaidi, chinta nangjak di saya ble. Tini kwbangma borok rok, sikla dophani bagwi tamo se khainai. Baksa baksa uanai uri mai hwnwi se nai tongo. Ulta siklani logi drugs chaya phano nokha drugs chana khaini tongo, buru buru buru. Bo khe drugs chawi murumo, nwng khe uanajagwi murumo, se jaga sogwi tongkha ble. Hallelujah. Ang kaisa movie nukmani. Ang movie bumung saliya. A jaga o tamo a je khoroksa borok bini simino faith tamo chwng kunu dino mane kebo bai message jagwi tongya, kwplai khe tongmani. Abo bai bo thwiyasak juddo khlai lango. Thwiyasak tamo khlai lang? Mane kebo bono discourage khai manliya. Same. Ke khoroksani incident, ke khoroksani problem, tei khoroksani a tam tong sitrarok bai khe nwng le tension o kwlaiwi murum murumwi uanajagwi soitan khoi tongma jagao baklai ta ridi. Hallelujah. Sai de man, soitan chwngno tangwi manya, khomota kwrwi. Phiyaba bini kok, bini tongmungno nwng thango hwnkha khe, kwlai sakno motom sugwi kwbangwi twlangwi thangmano. Ba jeswk jora nwng Jisu o tongnai, Kaitorni kogo tongnai, gana kwrwi le bo. Chwng oro basa khe bo, "Oi, ayang hachal." Okay, 100 200 kilometer tongwi bo nasing tongnai, gana phai ya bo. Ba jephru chwng bini morji o tongo, bo muchungjakmani kokno sao, aphuru khe bo kwlai sakno chwngno maya chaui morom chwi thangkha. Hallelujah. Mana bang kha sese. Hallelujah. Jora mala nang thani muchung ya le. Tamo tak kha di ni sana.